bagian dada, kemudian tangan kanan di bagian perut. Kemudian ambil nafas lewat hidung sedalam-dalamnya. Pastikan perut mengembang. Seperti contoh berikut ini. Kedua, hembuskan nafas lewat mulut dengan mulut dimoncongkan dan pastikan perutnya mengempis. Seperti contoh berikut ini. Nah, nafas dalam ini lakukan selama 3 kali. Kemudian yang terakhir dengan batuk efektif. Dan saya akan mencontohkan bagaimana cara melakukan batuk efektif. Yang terakhir tadi nafas, kemudian ditahan, lalu batukkan. Saudara atau kalian lihatlah video berikut ini. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Ibu, apa benar ini dengan Ibu Paluku? Iya, Bu. Apa bisa saya lihat bilang identitasnya, Bu? Iya. Coba Ibu sebutkan tanggal lahirnya. 1 Oktober 1990. Oh iya benar. Perkenalkan Ibu, nama saya Tias. Dari ini rekan kerja saya namanya Dewi. Oh, iya. Nah, di sini kami akan merawat Ibu dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang nanti. Oh iya Ibu, sebelumnya Ibu mengeluhkan batuk tapi tidak bisa mengeluarkan dahak ya? Iya. Nah, kali ini saya dan rekan kerja saya akan membantu Ibu dalam mempermudah untuk mengeluarkan dahak. Prosedurnya, nanti Ibu akan saya posisikan duduk, kemudian saya akan mengajarkan teknik nafas dalam dan batuk efektif. Kemudian perawatan yang akan digunakan, nanti saya akan memasangkan perlak. Kemudian ketika Ibu batuk, Ibu bisa membatukan dahak Ibu, kemudian dimasukkan ke dalam, ini namanya sputum pot, Bu. Sputum pot di sini sebelumnya sudah diisi dengan cairan Lysol. Nah, cairan Lysol di sini fungsinya untuk membunuh bakteri atau kuman yang berada di dahak Ibu. Kemudian setelah itu ketika batuk, kemudian Ibu merasa sakit dan tidak merasa sakit di bagian dada, kemudian tidak bisa mengeluarkan dahak, kita akan terus mencoba, Bu. Kemudian untuk mengurangi rasa nyerinya, nanti saya akan meletakkan bantal di perut dan dada Ibu. Sudah selesai. Apakah ada yang ingin ditanyakan dulu? Ya. Kalau begitu apakah Ibu bersedia? Ya. Kalau begitu saya permisi cuci tangan dulu ya, Bu. Ya. Saya sudah selesai cuci tangan. Kemudian ini prosedurnya saya mulai ya, Bu. Ibu bisa duduk, Bu. Iya. Ayo saya bantu. Ya. Nah, Bu, sebelumnya apakah Ibu pernah melakukan teknik nafas dalam? Belum. Kalau begitu saya ajarkan dulu ya, Bu. Ibu hanya mengikuti instruksi dari saya. Tangan kiri tolong letakkan di atas dada, kemudian tangan kanannya Bu letakkan di atas perut. Nah, ketika nafas dalam, Ibu tarik nafas yang dalam lewat hidung, kemudian keluarkan lewat mulut ya, Bu. Nah, yang nanti kalau misalkan Ibu menarik nafas, yang mengembang dan mengempis itu bagian perut, bukan dadanya ya, Bu. Ya. Coba dulu. Tarik nafas yang dalam, kemudian keluarkan lewat mulut. Sekali lagi, Bu. Keluarkan lewat mulut. Nah, ternyata Ibu sudah bisa. Ya. Kemudian, ini nanti saya mulai saja ya, Bu. Nah, permisi Ibu. Coba Ibu nafas dalam seperti yang saya ajarkan tadi. Letakkan tangannya di posisi yang tadi. Kemudian Ibu tarik nafas yang dalam lewat hidung, kemudian keluarkan lewat mulut secara perlahan. Sekali lagi, Bu. Tarik nafas lewat hidung, keluarkan lewat mulut.
Sekali lagi Bu, tarik nafas lewat hidung, tahan, kemudian Ibu batukan kencang. Ya, sekali lagi ya Bu. Seperti yang tadi saya ajarkan, Ibu tarik nafasnya dalam lewat hidung, kemudian keluarkan lewat mulut dan perutnya yang mengembang. Ya, sekali lagi Bu, tarik nafas lewat hidungnya dalam, kemudian keluarkan lewat mulut. Sekali lagi Bu, tarik nafas yang dalam, kemudian keluarkan lewat mulut. Kemudian Ibu tarik nafas yang dalam, kemudian tahan, dan Ibu batukan. Ini sudah, darahnya udah keluar Bu. Apakah dada Ibu merasa sakit? Tidak. Kemudian apakah sedikit merasa lega? Iya. Permisi ya Bu, saya bersihkan dulu. Minum dulu ya Bu. Udah Mbak? Ya. Permisi ya Bu. Ibu bisa kembali ke posisi. Ya. Ini alhamdulillah sudah selesai Ibu. Nanti jikalau Ibu tidak bisa batuk dan mengeluarkan darah, Ibu bisa melakukannya sendiri. Tetapi kalau Ibu masih belum bisa melakukannya sendiri atau bantuan keluarga, Ibu bisa memanggil saya untuk membantu Ibu untuk batuk. Bagaimana Bu? Iya. Nah, nanti 2 jam lagi saya akan kesini untuk memeriksa tanda-tanda vital Ibu. Terima kasih atas partisipasinya hari ini Bu. Saya permisi dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya.